sibh, a chàirdean, agus fàilte turas eile gu SpeakGaelic. Feumaidh mi ràdh gu bheil mi a' dèanamh fiughair ris a' phrògram seo, leis gur e bàrdachd a tha fon phrosbaig againn. Poetry. Bàrdachd. Chan eil nì sam bith as fheàrr leam na dàn no duan, no fiù 's pìos bàrdachd. Agus tha seanfhacal agam an seo a tha gu sònraichte freagarrach. Is dual don bhàrd athair aithris. It's natural for the bard to tell of his father. Is dual don bhàrd athair aithris. Agus tha pailteas bàrdachd far n-dear dhuinn san ath leth-uair. Nach toir sinn sùil air na tha romhainn. Bidh sinn ag ionnsachadh mu bhriathrachas nam bàrd. Tha i a' tighinn an-àird. Tha stòiridh agus ruitheam agam ach chan eil e buileach deiseil airson luchd-èisteachd. Gheibh Calum MacIlleathain blasad air rannaigheachd. Agus cluinnidh sinn mu bhàrdachd an 20mh linn. Agus an lèine as fheàrr, is bheireadh cutag an teanga slisean à fanaid nan Gall. Tha an t-àm ann a-nise fàilte a chur air tè aig a bheil ceanglaichean ris an Eilean Sgitheanach, Glaschu agus Dùn Dè, agus aig a bheil dlùth-cheangal ri bàrdachd an 20mh linn, Eilidh Lucey. Fàilte ort, Eilidh, gu SpeakGaelic. Agus mar a thuirt mi, thogadh tusa eadar Gàidhealtachd agus Galltachd, ach bha Gàidhlig riamh anns an teaghlach, nach robh? Bha, tha sin ceart. Nuair a bha mise beag bìodach, bha Mamaidh dìreach a' bruidhinn rium anns a' Ghàidhlig agus bha Dad dìreach a' bruidhinn rium ann am Beurla, agus sin far an robh iad dìreach a' dèiligeadh riumsa agus mo bhràthair, agus tha mi a' smaointinn 's e fìor dheagh chothrom a bh' ann, agus bha e dìreach nàdarrach aig an àm, bha mise a' smaointinn gun robh sin a' tachairt sa h-uile teaghlach. Agus an robh e furasta do chuid Gàidhlig a chumail suas? Uill, leis a' chàil seo, bha e gu math doirbh dìreach airson iomadach diofar adhbharan. Gu sònraichte nuair a bha mise a' fàs suas, nuair a bha mi 11 bliadhna agus bha mi a' dol gu àrd-sgoil, bha dùil agam gum biodh mi a' dol gu Hill Park, agus 's e sin far an robh àrd-sgoil Ghàidhlig. Ach an rud a thachair, fhuair mi àite ann an sgoil gu math leòmach, Sgoil Chnoc Iòrdain. Agus an uair sin fhuair Mamaidh obair ann an Hill Park mar thidsear agus bha mi a' smaointinn, tha mi a' smaointinn gur e sin trom-laighe airson gach duine cloinne. Nuair a tha do thidsear nad mham, tha sin dìreach uabhasach, so sa bhad thuirt mise, tha mi ag iarraidh a dhol gu Cnoc Iòrdain, agus 's e sin a thaobh mo Ghàidhlig, 's e sin am mearachd as motha a rinn mise riamh. Cha mhòr nach do chaill mise a h-uile facal a bha nam cheann. Ach thill thu dhan Eilean Sgitheanach a-rithist, nach do thill? Tha sin ceart, tha sin gu math ceart. So, an rud a thachair, bha mi aig deireadh an oilthigh, bha mi air masters a dhèanamh agus bha mi ceart airson pròiseact a dhèanamh a bha ceangailte ri coimpiutaireachd is rudan mar sin. Agus thòisich mi ag obair ann an diofar thaighean-seinnse ann an Slèite, agus thuirt cuideigin, "Ò, carson nach dèan thu cùrsa TV aig an t-Sabhal Mhòr?" Chan eil fhios agam ciamar a fhuair mise tron agallamh ach fhuair, bha mi, aig an àm, cha robh mise a' smaointinn gun robh mo chuid Gàidhlig math gu leòr, agus thòisich mi obair chruaidh, dìreach a' dol air ais gu Gàidhlig agus dìreach mo sgilean a leasachadh agus àrdachadh. Feumaidh sinn bruidhinn mun bhall-coise, leis gu bheil mi a' tuigsinn gur toil leat gu mòr an spòrs sin. Tha sin fìor, bha mi riamh deiseil air ball-coise. Tha mi a' smaointinn, thòisich mi ann an Dùn Dè, bha caraid dhomh, a h-athair, bha taigh-seinnse aige air feadh a' bhaile a bha sin, agus bha e a' dol gu tòrr gheamannan Dùn Dè, agus chaidh mise gu aon gheama, agus leis a' chàil seo, bha mise 6 bliadhna a dh'aois agus bha mi ann an hospitality, agus tha mi a' smaointinn gun robh mi dìreach a' fuireach còmhla rithe airson oidhche, agus fhuair Dad a-mach agus thuirt e, "Chan eil seo a' dol a thachairt, ma tha thusa gu bhith leantail sgioba ball-coise, chan eil thu a' dol a leantail Dùn Dè, feumaidh tu leantail sgioba eile." So thòisich mi a' dol, thug e tòrr dhomh, thòisich sinn a' dol gu geamannan ann an Dùn Dè ach le clubaichean diofraichte, so tha mi a' smaointinn gum faca mi Rangers anns a' chiad dol a-mach an aghaidh Dùn Dè Aonaichte no rudeigin mar sin, agus chunnaic mi Celtic agus chunnaic mi Partick Thistle, ach bha e follaiseach gun robh esan gu math dèidheil air Partick Thistle. Agus mar sin, bha an taghadh furasta agus tha mi gu math measail, bha mi riamh gu math measail, tha mi a' smaointinn, thogadh mise suas le Partick Thistle, tha a' mhòr-chuid de mo charaidean as dlùth a th' agam. 'S ann bho bhall-coise a tha iad dìreach mar coimhearsnachd. Agus leis a' cheangal, tha mise cho moiteil gu bheil deagh cheangal eadar Partick Thistle agus a' Ghàidhlig, agus tha tòrr luchd-leantainn Gàidhlig aig Partick Thistle cuideachd. Tha, gu dearbh, agus tapadh leat, Eilidh, tillidh sinn thugad ann an ùine nach bi fada. Ach an-dràsta ge-tà, nach dèan sinne beagan ionnsachaidh. Tha sinn a' dol a thoirt sùil air briathrachas a tha feumail airson lèirmheas a dhèanamh air bàrdachd. Tha sinn uile eòlach air an fhacal bàrd, a poet, bàrd. No ma dh'fhaodte, bana-bhàrd, a female poet, bana-bhàrd. Bidh bàrd a' sgrìobhadh no a' dèanamh dàn, a poem. No facal eile a chluinnear gu tric, sin duan, dàn no duan. Agus ann an duan tric lorgaidh sinn rann, stanza or verse. Rann. Bidh bàrd no bana-bhàrd a' smaoineachadh mu leithid meatrachd, meter, meatrachd, agus a' coimhead ri còrdadh, rhyme, còrdadh. Tha iomadh bàrd Gàidhlig ainmeil air a bhith ann thar nan linntean. San 18mh linn bha Donnchadh Bàn Mac an t-Saoir, Duncan Ban MacIntyre. Donnchadh Bàn Mac an t-Saoir à Earra-Ghàidheal, a' dèanamh òrain air nàdar, politics is gaol. Agus 's e Moladh Beinn Dòrain fear de na dàin as ainmeile aigesan. Bàrd ainmeil eile san 18mh linn, b' esan Uilleam Ros. William Ross. Uilleam Ros. Tha a' bhàrdachd aigesan a' dèiligeadh ri sgìre Gheàrrloch, agus bha e ainmeil airson seinn mun ghaol a bh' aige air Mòr Ros. San 19mh linn bha leithid Mary MacPherson, Màiri Mhòr nan Òran, Big Mary of the Songs. Màiri Mhòr nan Òran, ainmeil airson a h-òrain mu strì nan croitearan, leithid Eilean a' Cheò. Ach san 20mh linn dh'atharraich cùisean leis a' bhàrdachd aig Somhairle MacGill-Eain. Somhairle MacLean. Somhairle MacGill-Eain. Thug an leabhar ainmeil aigesan, Dàin do Eimhear agus Dàin Eile, Poems to Ever and Other Poems, Dàin do Eimhear agus Dàin Eile, cruth-atharrachadh air bàrdachd Ghàidhlig an 20mh linn. Agus cluinnidh sinn barrachd mun a seo an ceartuair. Ach ron a sin, nach tèid sinn ann an cuideachd Rona is Seonag, agus iadsan a' bruidhinn mu bhàrdachd 's mu òrain. Ciamar a chaidh dhuibh aig an Lot madainn Disathairne? Cha deach mi ann. Bha mi cho sgìth ris a' chù às dèidh a bhith air mo chois anmoch oidhche Haoine. Ciamar a tha dol dhut leis an òran ùr? Uill, tha e a' tighinn air adhart. Tha stòiridh agus ruitheam agam ach chan eil e buileach deiseil airson luchd-èisteachd. Bhiodh mo sheanmhair a' dèanamh òrain. Rannan beaga gòrach mu thachartasan sa bhaile. Tha mi an dòchas gun do ghlèidh sibh iad. Ghlèidh, tha iad an seo. 'S fìor thoil leam bàrdachd nan òran Gàidhlig. Leithid a' bhàrdachd aig Murchadh MacPhàrlain. Briathran brèagha. Làn de ghliocas air iomadh cuspair bho ghràdh dualchais gu politics an t-saoghail mhòir. Agus cò nach cuala Cànan nan Gàidheal. Cha b' e an sneachda 's an reothadh bho thuath, cha b' e an crannadh geur fuar on ear. Tha sin cho iomchaidh an-diugh 's a bha e nuair a chaidh a sgrìobhadh sna seachdadan. Leugh sinne tòrr den sgrìobhadh aig Iain Mac a' Ghobhainn nuair a bha mi ann an Àrd-sgoil an Òbain. Bha stoidhle gu math eadar-dhealaichte aigesan. Sin an nòs ùr. 'S toil leam bàrdachd mar sin, sa bheil saor-rannaigheachd. Chùm mi cuimhne air an sin. Bha mi ann an taigh-tasgaidh as t-earrach agus bha pìos bhon bhàrdachd aig Ruairidh MacThòmais ann. Clann-nighean a' Sgadain. An gàire mar chraiteachan salainn, agus an lèine as fheàrr, Is bheireadh cutag an teanga slisean à fanaid nan Gall. Chòrd an leabhran leis a' bhàrdachd aig na peathraichean NicGumaraid às an Eilean Sgitheanach riumsa, Mòrag agus Catrìona. 'S e Catrìona a sgrìobh bàrdachd an òrain bhrèagha a bhios Karen NicMhathain a' seinn. Ceangal eile ris an Òban! Ach tha sibh ceart. Ùrnaigh na Ban-Tìgrich. Gur gann an t-uisg, 's gur gann an sìol, sinn acrach, creacach, brùite, piant. Tìoraidh agus àlainn. Nise, a bhana-bhàrd againn fhìn. Feuch gun crìochnaich thu an t-òran agadsa. Ach saoil, cò bhios ga sheinn an ceann 20 bliadhna eile? Dh'ionnsaich sinn tòrr an siud, ach ghlac aon ghnàths-cainnte a bh' aig Seonag Madadh. Thuirt i gun robh e cho sgìth ris a' chù. As tired as the dog. Dog tired. Cho sgìth ris a' chù. Chuala sinn iomradh bho Rona air dà eileamaid san òran ùr aice-se. Stòiridh. Story. Stòiridh. Ged nach fheum sibh sin airson dàn no òran. Agus cuideachd mu ruitheam. Rhythm. Ruitheam. Is bhruidhinn Seonag le beagan fealla-dhà mu na rannan beaga gòrach. Silly little rhymes. Na rannan beaga gòrach aig a seanmhair. Thug Rona cuideachd iomradh air a' bhàrd Murchadh MacPhàrlain, Murdo MacFarlane. Murchadh MacPhàrlain à Mealbost an Eilean Leòdhais, a bhiodh a' sgrìobhadh mu chuspairean sòisealta, mu ghaol agus mun Ghàidhlig. Nach èist sinn ri beagan den chòmhradh a-rithist. Ciamar a chaidh dhuibh aig an lot madainn Disathairne? Cha deach mi ann. Bha mi cho sgìth ris a' chù às dèidh a bhith air mo chois anmoch oidhche Haoine. Ciamar a tha dol dhut leis an òran ùr? Uill, tha e a' tighinn air adhart. Tha stòiridh agus ruitheam agam ach chan eil e buileach deiseil airson luchd-èisteachd. Bhiodh mo sheanmhair a' dèanamh òrain. Rannan beaga gòrach mu thachartasan sa bhaile. Tha mi an dòchas gun do ghlèidh sibh iad. Glè, tha iad an seo. Nise, nach tèid sinn a-mach on stiùidio greiseag airson cuairt ann an cuideachd Chaluim MhicIllEathain. Tha mi fhìn measail air bàrdachd de gach seòrsa, agus chuala mi gu bheil esan a cheart cho measail air bàrdachd, ach saoil an tèid aige fhèin air rann no dhà a dhèanamh. Calum MacIllEathain. Nach ann aigesan a tha an obair fhurasta? Sin a tha thu a' smaoineachadh. Tha fhios agam gur e. Ach dè mu dheidhinn obair nam bàrd? O chionn fhada an t-saoghail, an lùib gach cinneadh Gàidhealach, bhiodh bàrd air fhastadh, a dh'aon ghnothach, for the sole purpose, a dh'aon ghnothach airson an ceann-cinnidh a mholadh. Agus nan deigheadh am bàrd is an ceann-cinnidh a-mach air a chèile, bhiodh an oifis bàrdachd a' càineadh agus ag aoradh, criticising and satirising, a' càineadh agus ag aoradh. A' dearbhadh na h-abairt, is leis a' bhàrd a theanga fhèin. Ma tha thu bragail agus gun eagal, canaidh cuid gu bheil thu dàna, brave or bold, dàna. Agus 's e dàn, a poem or song, dàn, aon fhacal airson pìos bàrdachd. Ach tha ciall eile aig an fhacal sin cuideachd. Tha e an dàn, it is destined. Tha e an dàn. Mar sin, ma tha thu de luchd bàrd bragail, uill, tha e an dàn dhut dàin dhàna a sgrìobhadh. It is your destiny to write cheeky poems. Tha e an dàn dhut dàin dhàna a sgrìobhadh. Tha mi ann an càr ail ann am Fife, gus beachdachadh air an leabhar Nua-Bhàrdachd Ghàidhlig, a nochd ann an 1976. Leabhar cudromach ann an litreachas Gàidhlig a tharraing còmhla airson a' chiad uair obair chòignear bhàrd ainmeil, Somhairle MacGill-Eain, Deòrsa mac Iain Dheòrsa, Ruairidh MacThòmais, Iain Mac a' Ghobhainn agus Dòmhnall MacAmhlaigh. Tha mi a' coinneachadh ris a' bhana-bhàrd Deborah Moffat airson bruidhinn mun obair aca. Deborah, dè bha cho nuadh no inntinneach mun deidhinn? Mar a bha iad cho dà-chultarach agus a' sgrìobhadh mu dheidhinn cogaidhean agus mu dheidhinn gaol, ach ann an a h-uile dòigh bhon a bha na bàird roimhe sin, bha bàrdachd ag atharrachadh gu mòr agus bha na bàird sin a' dèanamh an aon seòrsa bàrdachd, uaireannan gun mheatrachd, gun chomhardadh, gun fhacal fiù. Is e MacAulay fhèin am fear a bha a' sgrìobhadh ann an dòigh as ùire, chanainn, bha Somhairle gu math traidiseanta an-còmhnaidh. Ged a bha esan a' sgrìobhadh mu dheidhinn gaol ann an dòigh nach robh cho traidiseanta aig an àm ud. Agus dè dìleab nam bàrd sin an-diugh? Seòrsa. Seòrsa no ceud dhuinn nam bàird nas òige a bhith a' sgrìobhadh ann an dòigh as fheàrr leinn airson a bhith a' cur ar smuaintean air pàipear. Tha mo chòmhradh le Deborah air ceist a chur orm, a bheil Nua-Chaluim am broinn cochall an t-seann Chaluim seo? Le càr-fhadhail mar mo cheòlraidh, my muse, mo cheòlraidh, tha mi air mo bheothachadh. Tha mi a' faireachdainn cnuasachail agus cruthachail. Ò, sin e. Dè tha mi a' dèanamh? Tha mi air a bhith a' cruthachadh dhàn nam cheann. Mar a bhiodh an t-aos-dàna, the bard of the bardic tradition, an t-aos-dàna, le clach air mo bhroilleach. Agus seo mo loinneag, my ditty or limerick, mo loinneag. A rèir chleachdaidhean cuid de sheann bhàird, seo an liut a bhiodh aca son an ceàird. Bhiodh iad a' laighe san t-sùir, 's bhiodh dàn a' dèanamh siubhair, 's bhiodh rann ann mus èireadh iad an-àird. Seall, Joy, cha robh sin idir dona, an robh? Ò, fuirich ort. Tha fear eile a' tighinn thugam a-nis. Tha e làn gàire, craic agus spòrs. Tro aimsir is sìde de gach seòrs. Mas e tha a dhìth ort plòigh, cuiridh ise sin air dòigh. Air a' Ghàidheal, cò eile ach Joy. Feumaidh mi fòn a chur chun a' cheann-cinnidh. Halò? Aye. Calum Clachair an seo, seadh, aye. Aye, tha mi ri fhaotainn. Uill, nach ann orm a chaidh an t-urram a bhuileachadh. Cho fad 's as fhios dhomh, cha robh mi riamh nam cheòlraidh aig bàrd. Chuala sinn bho Chalum an siud gu bheil dàna a' ciallachadh bold no brave. Dàna. Ach cuideachd gu bheil sin gu tur eadar-dhealaichte bho tha e an dàn. It is destined. Tha e an dàn. Agus tha fhios againn gur e òran no bàrdachd a th' ann an dàn cuideachd. Sa bhruidhinn air dàin, dè mu dheidhinn ditty no limerick? Sin loinneag. Loinneag. Agus cuiridh mi geall gum bi e an dàn dhuibhse sùil a thoirt air na stuthan-taice a th' againn air an làraich. Tha mi toilichte gu bheil Eilidh Lucey air ais còmhla rium a-nis. Agus Eilidh, tha sinn air a bhith a' bruidhinn mu bhàrdachd agus tha dlùth-cheangal agad fhèin ri tè de bhana-bhàird ainmeil an 20mh linn agus tè a chaidh ainmeachadh na bu tràithe anns a' chòmhradh eadar Seonag agus Rona, Catrìona NicGumaraid. Tha mise uabhasach fhèin fortanach gur i Catrìona NicGumaraid mo mhamaidh bheag fhèin agus tha sin ceart. So, mar sin tha deagh cheangal agam le bàrdachd an 20mh linn. Agus dè seòrsa bàrdachd a bhiodh i a' sgrìobhadh? Tha mi a' smaointinn gun robh Mamaidh a' sgrìobhadh bàrdachd a bha dìreach a' tighinn às a cridhe. Leis a' chàr seo, bha e dìreach a' tighinn às a cridhe tron a' pheann air a' phàipear. Cha robh i a' sgrìobhadh gu tric mu rudan àrsaidh no cuspairean mòra no rudeigin mar sin. Bha i dìreach a' sgrìobhadh mu rudan a bha a' tachairt, na beatha fhèin no rudeigin, no rudan a bha a' cur dragh orra, no rudan uaireannan a bha a' cur toileachas orra is rudan mar sin. Agus mar sin, an robh thusa air do chuairteachadh le bàird nuair a bha thu ag èirigh suas? Bha, agus cha robh càil de dh'fhios agam gun robh, leis agad air seo, bha Mamaidh, bha i, Pally, bha i deagh phals le Aonghas MacNeacail, Black Angus, bha i uabhasach fhèin pally le Aonghas Pàdraig Caimbeul is rudan mar sin. Meg Bateman, bha i a' bruidhinn rithese, agus Murchadh Mac a' Phàrlain, agus actually tha sgeulachd uabhasach fhèin snog agamsa. A rèir choltais, nuair a bha mise dìreach nam stobag bheag, chaidh Mam a chèilidh air Mairead na h-Òganaich. Agus leis agad air seo, bha Murchadh MacPhàrlain ann, agus nochd Mamaidh, agus an uair sin mhothaich i gun robh cèilidh a' dol, agus bha i a' smaointinn, "Ò, dè nì mi le Eilidh?" Leis agad dè rinn i, chuir i mi fhìn am broinn drathair. Leis agad air seo, cò bhiodh a' dèanamh sin ach bàrd. Sin am bàrd, le cinnt. Agus rinn do mhàthair dàn mu do dheidhinn fhèin, nach do rinn? Tha sin ceart, tha mise cho moiteil air sàillibh 's gur e Eilidh, 's ann mu mo dheidhinn-sa a tha Eilidh le Catrìona NicGumraid. Agus 's e dàn bheag snog a th' ann, agus tha mi a' smaointinn gun robh mise, cha robh mise ach seachdainean de dh'aois, bha Mamaidh dìreach, bha i ann am baile neònach dhi, bha i na mamaidh ùr, agus tha fios againn uile gu bheil sin gu math doirbh do dhaoine. Bha an teaghlach aice fhèin ann an Ròg agus ann an Gleann Dail san Eilean Sgitheanach, agus cha robh Mam really a' tuigsinn dè bha a' tachairt, cha robh i fiù 's a' tuigsinn na bha clann ann an Dùn Dè a' dèanamh, is cò ris a bha na geamannan aca coltach, bha i cho diofraichte bho na rudan a bha i fhèin a' dèanamh air a' chroit ann an Ròg is rudan mar sin. Agus tha mi a' smaointinn gun robh an t-eagal oirrese gum bi, nach bi Gàidhlig annam, nach bi spiorad Gàidhealach annam is rudan mar sin, agus tha mi a' smaointinn gun robh, gu bheil na faireachdainnean uile am broinn na pìos bàrdachd seo. Tha, gu dearbh. Agus cò na bàird as toil leat fhèin, agus am bi thu fhèin ri bàrdachd? Ò, feumaidh mise aideachadh, tha tòrr dàin sa teaghlach ach chan eil e annam, chan eil dàn annam. Bidh mo bhràthair, bidh m' antaidh Mòrag NicGumraid cuideachd, agus a rèir coltais bha aon de na uncailean, 's e esan am bàrd as fheàrr a bha sa teaghlach. Tha iad ag ràdh sin cho tric. Nach eil sin iongantach, ach feumaidh mise aideachadh, tha mise, 's toil leam bàrdachd a tha gu math sìmplidh. Tha mi uabhasach dèidheil air a' bhàrdachd agam fhìn, agus feumaidh mi cantail gur e Mamaidh am bàrd as fheàrr air an t-saoghal, agus chan eil mi a' dol a bhodraigeadh le argamaid sam bith, cuideigin mu dheidhinn sin. Mu dheireadh, Eilidh, tha fhios gun cuala tu iomadh facal agus abairt, Sgitheanach is eile, fhad 's a bha thu ag èirigh suas. Dè am fear as fheàrr leat agus carson? Feumaidh mi aideachadh, ma tha mi gu bhith a' taghadh abairt, 's e "Tha sgèith bò fìor". 'S e sin an abairt as fheàrr leam, agus tha mi a' cantail sin air sàillibh, uaireannan bidh mise a' taghadh rudan diofraichte a dhèanamh, agus uaireannan 's e co-dhùnadh ceàrr a th' ann. Ach, so tha e gu math follaiseach gu bheil fìor an rud as cudromaiche dhòmhsa. 'S toil leam sin gu mòr. Uill, tapadh leat, Eilidh, abair tlachd a bh' ann bruidhinn riut mu do bheatha agus cuideachd mun cheangal a th' agad ri bàrdachd. Ò, mòran taing, tha e air a bhith nam onair. Agus a chàirdean, nach èist sinne an-dràsta ri criomag den chòmhradh a chuala sinn na bu tràithe eadar Seonag agus Rona. Leugh sinne tòrr den sgrìobhadh aig Iain Mac a' Ghobhainn nuair a bha mi ann an Àrd-sgoil an Òbain. Bha stoidhle gu math eadar-dhealaichte aigesan. Sin an nòs ùr. 'S toil leam bàrdachd mar sin, sa bheil saor-rannaigheachd. Chùm mi cuimhne air an sin. Bha mi ann an taigh-tasgaidh as t-earrach, agus bha pìos bhon bhàrdachd aig Ruairidh MacThòmais ann. Clann-nighean a' Sgadain. An gàire mar chraiteachan salainn, agus an lèine seàrr, is bheireadh cutag an teanga slisean à fanaid nan Gall. Chuala sinn Rona an siud a' bruidhinn mun sgrìobhadh aig Iain Mac a' Ghobhainn, no Iain Crichton Smith, mar a b' fheàrr a dh'aithnichear e sa Bheurla. Iain Mac a' Ghobhainn. B' ann à Leòdhas a bha Iain, ged a chuir e a' mhòr-chuid dhe bheatha seachad air tìr-mòr. Bha e iomadh bliadhna ag obair na thidsear ann an Àrd-sgoil an Òbain, far an do chuir Rona eòlas air a chuid sgrìobhaidh. Dh'inns Seonag do Rona mu cho eadar-dhealaichte 's a bha an stoidhle sgrìobhaidh aig Iain. Nòs ùr, new manner, style or tradition. Nòs ùr. Sin a chainntear ris aig an àm. Chuala sinn cuideachd mu bhàrd eile a bha a' sgrìobhadh san 20mh linn, Ruaraidh MacThòmais, Derick Thomson, Ruaraidh MacThòmais. 'S ann à Leòdhas a bha Ruaraidh cuideachd, agus rinn Seonag moladh air fear de na dàin aigesan, Clann-nighean an Sgadain, The Herring Girls. Clann-nighean an Sgadain. Bhiodh na boireannaich òga seo a' siubhal air feadh na dùthcha a' cutadh an sgadain. Agus dh'aithris Seonag sreath bhon dàn. An gàire mar chraiteachan salainn. Their laughter like a sprinkling of salt. An gàire mar chraiteachan salainn, agus nach soilleir sin. Bha iomradh air Karen NicMhathain bhon chòmhlan Capercaillie agus an dàn brèagha Ùrnaigh na Ban-tìgrich, The Tigra Woman's Prayer. Ùrnaigh na Ban-tìgrich, a chaidh a sgrìobhadh le Catrìona NicGumaraid, màthair Eilidh a thadhail oirnn na bu thràithe. Dè chanar sa Ghàidhlig airson smoke? 'S e ceò agus toit an dà fhacal as bitheanta a tha a' freagairt air smoke na Beurla, an stuth a thig a-mach à similear taighe. Cluinnear ceò ann an Leòdhas, sna Hearadh, ann an Uibhist a Tuath, san Eilean Sgitheanach, ann an Ratharsair agus ann an Siorrachd Rois. Ceò. 'S e toit a chanas iad ann am Beinn na Faoghla, ann an Uibhist a Deas, Èirisgeigh is Barraigh. Toit. Canaidh iad sin ann an Tiriodh agus Ìle cuideachd. Gheibhear deathach ann am Bàideanach agus ann an Siorrachd Pheairt. Deathach. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Nach toir sinn sùil ma-thà air cuid de na dh'ionnsaich sinn sa phrògram seo. Chuir sinn beagan eòlais air briathrachas a tha co-cheangailte ri bàrdachd, leithid rann, stanza or verse, rann, agus meadrachd, meter, meadrachd. Chuala sinn tòrr mu dhiofar bhàird. San 18mh linn, bha Donnchadh Bàn Mac an t-Saoir, Duncan Ban MacIntyre. Donnchadh Bàn Mac an t-Saoir ri bàrdachd Ghàidhlig. San 19mh linn, nochd leithid Màiri Mhòr nan Òran, Mary MacPherson, Màiri Mhòr nan Òran. Agus san 20mh linn, nochd an nuadh-bhàrdachd aig bàird mar Somhairle MacGill-Eain, Somhairle MacLean, Somhairle MacGill-Eain. Uill, a chàirdean, gu mì-fhortanach, tha an ùine air ruith oirnn. Mar a thuirt mi, gheibh sibh tuilleadh fiosrachaidh air an làraich againn. Cuimhnichibh cuideachd air an liuthad goireas eile a th' againn. Agus mura h-eil sibh air a dhèanamh roimhe, nach fo-sgrìobh sibh gu seanail YouTube SpeakGaelic. Chun an ath thurais ma-thà, mar sin leibh an-dràsta.